Кировра улттӑмӗш хут Никам та манӑҫман ятпа шырав отрячӗсен Атӑл тӑрӑхӗнчи слечӗ иртнӗ. Унта Чӑваш Ен ушкӑнӗ те хутшӑннӑ. Пирӗн ентешсем вунтӑватӑ команда хушшинче кӑҫал шыравра тупнӑ экспонатпа паллаштарса иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ушкӑнӗ ҫиччӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кировра иртнӗ слет икӗ кун пынӑ. Унта вунтӑватӑ регионти 300 ытла шырав ушкӑнӗ хутшӑннӑ. Чӑваш Енрен Кирова тӗрлӗ археологи отрячӗсенчен 20 ҫын кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Комсомольски районӗнчи Наследие, Ҫӗнӗ Шупашкарти Прометей клубсен, педагогика университетӗнчи Память, Чӑваш патшалӑх университетӗнчи Георгиевская лента отрядсен хастарӗсем тата Алые маки шырав пӗрлешӗвӗнче тӑракансем. Вӗсен кашнин йӑхӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен таврӑнман ҫын пур. Ҫавӑнпа хӗрӳ ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче хавхаланса шырав ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Слет программи пуян пулнӑ. Пӗр конкурс хыҫҫӑн тепӗр конкурс пулса, пӗр конкурсран тепӗр конкурса чупса тенӗ пек ҫӳресе, апла пулин те пирӗн ачасем туслӑн, тӑрӑшса нумай ҫӗртре хӑйсене кӑтартма пултарчӗҫ, кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа та савӑнмаллисем те пур, кӑштах малалла тӑрӑшмаллисем те пур, мӗншӗн тесессӗн ытти республикӑсенчен, ытти облаҫсенчен киленекен ачасем, вӗсем те пирӗнтен кая мар. Конкурс тапхӑрӗсем вӗҫленсен пысӑк курав йӗркеленӗ. Слета хутшӑнакан кашни регионти ушкӑн кӑҫал шыраса тупнӑ пӗрер экспонатпа паллаштарнӑ. Чи пӗлтерӗшли ку е вӑл япала Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вӑхӑтӗнче пулни. Пирӗн республикӑри шыравҫӑсем ҫулла Ржев ҫывӑхӗнче пӗр салтакӑн медальонне тупнӑ. Куравра шӑпах ҫавна кӑтартнӑ. Тӳресем ӑна тивӗҫлӗ хакланӑ, иккӗмӗш вырӑн пама йышӑннӑ. Салтакӑн кӗлеткине пӗлтӗр урӑх регионти шырав ушкӑнӗсем тупнӑ пулнӑ иккен. Медальона кӑҫал ҫав вырӑнтан аякра мар асӑрханӑ. Документсем тӑрӑх, ҫак салтак Украина ҫывӑхӗнче ҫухалнӑ шутланнӑ. Медальона Шупашкарти Веда шырав отрячӗ асӑрханӑ. Вӑл Пенза облаҫӗнчи Андрей Румянковӑн пулни паллӑ. Ак унта пулнӑ ҫакӑн пек хут ҫырса хӑварнӑ записка. Медальонне вӑл стандартлӑ енпе мар, хӑй хут татки тупса ҫырнӑ, вара ҫырнӑ передать Агафье тесе вара Агафья унӑн пулнӑ арӑмӗ. Вот арӑм кӗтсе илмен, илеймен, ачисем те нумаях пурӑнайман. Халь калатӑп, мӑнукӗ пурӑнать халь пирӗн ҫак медальона каярахпа эпир слет вӗҫленнӗ чухне пӗтӗм халӑх умӗнче патӑмӑр, парса ятӑмӑр Пенза делегацине. Делегаци ертӳҫи сцена ҫине манпа пӗрле тухсассӑн пӗтӗм халӑх кар тӑрса кӗтсе илчӗҫ. Вот, питӗ чуна ыраттармалла. Пенза делегацийӗ медальона паллӑ мар салтак кунӗнче раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Андрей Руменков салтакӑн мӑнукне пама шантарнӑ. Пирӗн республикӑри шыравҫӑсем кӑҫал Кавказ тӑвӗсенче, Севастопольте, Ленинград облаҫӗнче Ржев хули, Балтика тинӗсӗ ҫывӑхӗнчи шырав ӗҫне хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн салтак шӑммисене тупнӑ. Тӑваттӑшне кам пулнине палӑртма май килнӗ. Пӗри вӗсенчен Вӑрмар районӗнчи Шӑхаль ялӗнчи Данил Иванов пулнӑ. Вӑл 1941 ҫулта ҫурла уйӑхӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ. Салтак кӑҫал тинех тӑван тӑрӑхра канлӗх тупнӑ. Пӗрремӗш ҫулта пирӗн совет ҫарӗсем пӗрремӗш контрнаступление Ельня хули патӗнче Смоленск облаҫӗнче хутшӑннӑ чухне вӑл пуҫне хунӑ пулнӑ, хыпарсӑр ҫухалнӑ. Хӗрӗ пӗр ҫулта юлнӑ, эп тет, макӑрать, эп тет, хамна аттене тет, атте чӗнме те ӗлкӗреймерӗм тет. Вот ҫавӑн пек ҫынсемшӗн вӑл паха. Кашнине шыраса тупаймастпӑр ӗнтӗ вӑл. Кашнине илсе килме те май ҫук. Евгений Шумиловӑн ашшӗ те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи витӗр тухнӑ. Унран тӗслӗх илсех Евгений Георгиевич пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ республикӑри шырав отрячӗсемпе ӗҫлет, ҫамрӑксене историе, йӑха тӗпчеме, ҫӗршыва юратма вӗрентет. Чуна ыраттаракан асра тытмалли ҫын пек япала, ун ҫинчен пӗлмесӗр, ун ҫинчен каламасӑр, ун ҫинчен тӗпчемесӗр эпир пурнӑҫа ирттермелле мар, хамӑр ачасене, хамӑр мӑнуксене ун пирки каласа хӑвармалла. Чӑваш Енри шыравҫӑсем никам та манӑҫман слета ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитес ҫул валли халех хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫакна валли «Прорыв» ушкӑн йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.